Iduik tubuah dek iduik nyawa. Iduik nyawa dek hayat Allah. Tubuah nan iduik, nyawa nan iduik, apo Allah nan iduik? Ah, kalau model tu kaji lah mati hakiki tu, Pak. Ah, limo kali naiak sahari samalam tu mandeh, tiok ka sumbayang. Kalau ndak, tapanggaan sumbayang ka urang. Awak nan sumbayang beko, awak nan poso, ndak tantu sia nan disambah, sia nan manyambah, dima tagak manyambah, apo isi, baa bana urang manyambah jo urang nan, kalau ndak tantu iko, iyo, Bapak Ibu, kadang-kadang lah itam kapalo iko dek sujuik, lah cabiak kain talakuang dek sumbayang, tapi hatie busuak. Iyolah, kecek. Sebelum menonton video ini, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng agar kamu tidak ketinggalan informasi ceramah terupdate dari Muhammad Arif Tuangku Bandaro Sati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi anzalal Qur'an hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Di ateh sagalo rahmat dan karunia yang telah diberikan kapado kito, dengan mengucapkan kalimah Alhamdulillah ya Rabbil. Bersalawat kapado arwah junjungan kito, yaitu Sayyidina Mustafa Muhammad. Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Semuanya, salat. Kito lamo jo lambek, kito ka babaliak ka sarugo baliak. Lai amuah, Pak? Lai amuah masuak sarugo? Alah dapek dek awak nak kunci, eh? Ah, nak ka masuak, eh, dulu. Yo, sarugo tu, Pak, pintu kecek guru kito. Pintu sarugo tu salapan. Nak kunci samo ajo tu. Ka salapah-lapah, eh, mau sarugo Firdaus, mau sarugo Jannatul Naim, mau sarugo Ma'wa, mau sarugo sagalo apo macam sarugo, eh, nak kunci satu sajo. Ah, ko dapek kaji ciek ko ndak kana lamo nah. Ni talok awak mangaji. Ni talok awak mangaji lagi jam 9.30. Lagi 10.30 talok. Lagi 11.30 talok. Lagi 12.30 talok. Yang boy dah. Kini Bapak Ibu, ambo lah tahu niaik awak sadolah. Awak baniaik fid dunya. indak badoso. Ado awak badoso? Ah, indak badoso. Sarugo itu. Yo, saraik utamo e indak badoso. Kini awak badoso tu. Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduhan nasu wal hijarah u'iddat lil kafirin. Wahai sagalo urang taluak balibi nan lah tibo di musajik, paliharo dirimu, anfus, dirimu, wa ahli, dan anak cucumu, kaluargamu, urang kampuangmu, paliharo dari doso. Dari narako tu mukasuik dari doso. Kenapa? Karena waquduhan nas, karena narako tu dinyalakan Allah dengan manusia dan batu. Dihidangkan, u'iddat lil kafirin, dihidangkan untuk orang-orang yang kafir. Alhamdulillah, kito sataluak balibi, mamak-mamak, apak-apak, ndak ado urang kafir. Pasal usang tu yo ado urang kafir. Kek mau lah. Indak ado. Ado ni pasal usang tu, kadang-kadang ado. Ngonten ya kek, baik kek. Awak pernah mangecek tu, baa kok batutuik nak ari akek ko galeh, awak ka pasal usang ko. Kalau awak punyo usul kan galeh tu ari Jumaik batutuik. Hanyo ari akek tutuik galeh, nyo pai ka pasal usang. Manga pasal usang, awak ndak tahu sampai kini. Manga pasal usang ari akek? Tahu lo ande lah. Samo lo ande, ande jauah. Hanyo ka gareja. Nah, kini kito liek, Bapak Ibu. Kini kito mamaliharo diri, mamaliharo kaluarga, mamaliharo masyarakat, mamaliharo urang kampuang, mamaliharo sanak famili. Dari apo dipaliharo tu, Angku? Dari doso. Nyo kalau bapaliharo ko, Pak, dikuruang. Caliaklah ndeh, urang mamaliharo ayam, iyo dibueknyo kandang e. Urang mamaliharo buruang, iyo ado sangkak e. Iyo ndak? Tu nan naniang tu je baa ko. How are you, Hendes? Tayen? How are you? Apo ko? Air minum namanya ni ya, oh ya. Ini manis apa air namanya? Sprite. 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 Kok lah, kan? Urang maleh namo salama ni, makanya sabar, ya. Mana, mana, jadi cucu kan kayak mana? Apa lah jadi buku, ah, dia, Bang. Tadi pisang dia tak ada. Kalau makan pisang sedang mengaji, bapak-bapak itu. Itulah memuliakan ulama, itulah orang situ. Lah, kini kito kaji, Bapak. Kito harus detail dan harus kito tahu, Bapak Ibu, bahwa konsep, bahwa rumus untuk kembali kepada Allah tercegah daripada maksiat. Kalau mamaliharo diri, buek kurungan diri. Tu mako di Minangkabau, Bapak Ibu, ado namonyo baju urang padusi ko, baju kuruang. Apo tu kuruangan tu? Kalau awak gadih ko kuruangan e. Kini kan dituka e baju e tu jo baju anu tu nah. Lah suah lo maliek e bantuak e. Oh, batanyo ndak ado baju apo. Batanyo lah. Kalau baju iko kan santai bae. Ndak ado badoso, ancak. Tapi kalau ini kurungan. Jadi, baju kurung di Minangkabau tu nyo kurungan. Kalau urang tuo, ko model baju kurung e. Kalau urang mudo matah, ko baju kurung e. Kalau anak gadih, ko baju kurung e. Kurungan tu artinyo tutup dan sesuai dengan syarak. Adaik basandi syarak, syarak basandi kitabullah. Kalau mamaliharo diri dan keluarga, cubo caliak kurungan anak awak kini ko. Anak awak pai sekolah, anak awak pai kuliah, anak awak pai ka Pasar Piaman, anak awak ka Pasar Lubuak Aluang, a kurungan nan dipakai? Lepis? Nampak pinggua tonggeang. Iyo bana ko, adaik basisampiang, sarak ko batulanjang, cek mamak ambo ko. Iyo bana jaleh-jalehnyo, Mak. Iyo bana lah suah ko mancaliak. Eh, baa dak ka dicaliak dek angku. Lamah awak tu. Kalau baju e, baju lepis lo tu. Ah, baju e? Ah, kan tantu dek tu, ah. Kalau awak padusi pakai baju kawih, baalah bantun tuhul dikabek e. Ah, kadang-kadang susu tu diagiah kutang nan bakawek. Lah baranak limo, ah, dado e tinggi je ni. Apa ini? Ini Quran nan salah. Quran nan salah. Anda wanita, anda perempuan yang selain daripada wajah dan telapak tangan adalah dosa. Wajah ciek patangan mode ko je ndak badoso, salabiah nampak dek urang badoso. Ko, kalau lai babaju panjang langan tu ndak nampak, baa ndak nampak, eh? Nyo lain kuruangan jo tungkuih. Kalau tungkuih, nah, baa bantuak di lua, bantuak tu dalam tu tungkuih tu. Ndak picayo nyo uji, caliak di awak lapek. Ah, tu lapek uni ko lah. Ko ndak ado salah, Bang. Ah, tu dipakai tungkuih. Nyo ndak tungkuih doh, nyo kurung. Kurung tu kurungan kecek Yus Datuak Parpatiah Nasahatang. Kurungan wanita, ko baju kuruang, dikuruang awak dah. Ko indak, dilakekan e baju sampik tu bantuak lapek. Lapek tu kalau panjang, panjang lo dalam e. Kalau bulek, bulek lo dalam e. Kalau gunciang, gunciang lo dalam e. Ah, tu dipakai tu nampak tu, wah. Oh iyo ko, ha. Ba tu, cewek, cewek Abi di astagfirullah. Astagfirullah, Rabbal baraya. Astagfirullah, minal khataya. Cubo salawat. Astagfirullah. Rabb. Astagfirullah minal Itu ndak ado ge kurangnyo doso dek tu. Itu lagu namonyo. Nan tobaik ko baubah. Kalau sudah dibaco itu ni, batuka baju bisuak. Ko adiak-adiak ambo nan mata-mata uni-uni ko dek ka masajik je mode ko nyo ko. Kalau ambo caliak di Facebook ah. Perempuan apabilo kalua lidah bilo bafoto, itu perempuan ingin dizinai. Hati-hati wanita kalau bafoto kalua lidah. Tanyolah ka guru ah. Yo, batua. Anamo e. Kalau Abdul Somad keras bapak ibu, siapapun nan maliek anda, anda tetap berdosa. Diposting kini, bara banyak urang maliek badoso taruih tu. Mati liak. Ndak baa dikaji ko. Mas, ko mas salah, ado ko ambo undang. Gara-gara mas saja kamu undang. Ado yang bohong. Iyo tu, Bang. Iyo tu, Bang. Tos semua. Tos. Tos. Dari jauh, tos. Ah, itu kan urusan. Silahkan ber-Facebook, bermedia tu biaso sajolah, ko pergaulan. Tapi hati-hati yang ka diposting. Hati-hati. Jan mancicipi tu. Kalau ambo mancaliak bantuak ubi namonyo. Ndak ado kan mau lik-lik itu, mau taruih itu baliak. Kalau agak panjang lidah, kalau ambo jadi. Atau wanita apabilo lidahnyo kaluar, kalau basobok jo urang, mancibia, ah, tu babahayo wanita. Jadi adiak-adiak ko nan mata-mata, uni-uni nan gadih-gadih, nan gadih ado adiak urang. Nan mata-mata adiak, kalau adiak nan gadih-gadih, adiak buayo jo. Malah ado urang Minang urang tu lebih sampai 45 umua gadih. Takok namo kan urang gadih dah. Ah, hati-hati. Pakaian ini yang dikatakan memalihara diri. Caliak kami laki-laki apa-apa. Kami laki-laki yang wajib ditutuik dari siko sampai ka lutuik, sampai ka mai. Ah, kau wajib tutuik. sentiang-sentiang siko kini, Pak. Ha, ado ka badoso ko lah. Singgo ko dibukak, namo jadi badoso. Kalau anda sampai ka ujuang kuku anda, sampai kamari kua, kua nan di bawah ko indak, kua nan urang rapi, esa kua nampak, anda berdosa sepanjang masa. Kaji kini mamaliharo diri. Diri kito ko nan ka dipaliharo, bantuak lasuah aja ko nyo masuak narako, saudara. Hari Minggu bisuak dibawa mulai Isra Mi'raj pertama ko. Masajik ko, undang aku sampai ko. Dikaji elok tu, kalau tu urang manguntiang lidah, tu lain. Urang malakak kapalo, kan lain. Iko khusus kurungan. Kaji awak ni kan tabligh akbar, mamaliharo diri dari kaum dosa. Kalau aurat sudah terpelihara, kalau diri sudah dikurung, indah. Wanita itu kalau dilakeknyo kurungannyo jadi indah. Jangeknyo barasiah. Ambo pernah, Bu, sekolah sanawiyah 3 tahun, aliyah 3 tahun. Kawan ambo sekolah tu, ye, sakabak ambo nan mancaliak buka jilbab. Tu bana buliah. Kepo kecek bana. Kami kan salah sanawiyah, kongku kan sambayang berjamaah. Ambo kan gagah ko. Ambo azan di sanawiyah, tanyo MTsN Tikus 6415, ambo tu bapak tukang azan. Kalau awak azan ko, ini indua tu je nak. Hayya 'alas shalah. Ambo tukang azan, Bapak Ibu, sahinggo ndak ado padusi tu nan ndak sanang mandanga azan. Ah, kadonyo dari anu tu ni, dari tampek uduak tu nyo kan, lu lakek ni juo, kerudung dek ko nyo. Ah, tasimbah sabananyo. Tasimbah sabananyo baras. Wah. Tu kehebatan wanita kalau lai bajilbab. Barasiah. Tahukah anda, barang sasuatu nan sasakali itu enak dan indah. Pi barajo ka rancak awak, caliak ado bersih lah. Tok ari je, ya, kok maleh awak caliak maloyo lo, ado caliak. Ado cik kata-kata, sia namo caliak tu? Ah, cik Auni tantu ni. Ah, lagu sakit ni, sakit, sakit. Lagu apa terkenal apa? Sakitnya di sini. Ampurai ku kalau bini lagi. Apo-apo lagunyo. Lah, jadi, Ibu, lakeklah kurungan anda. Kalau laki-laki ndak ado nan ka dipelokan tentang pakaian. Urang ado tutuik sadolah, pakai peci, baju panjang langan, batambah sorban. Kalau wanita kok cenderung dikurangan, padahal aurat awak labiah banyak daripado kami laki-laki, tu kan ditambah gitu. Awak sandiri aurat awak tambah, pakai saruang, pakai kopiah, pakai baju panjang langan. Tapi wanita kenapa kok cenderung membuangkan pakaiannya? Maka habislah harga anda. Ambo lah pernah mangaji, Bapak Ibu, mungkin anda sudah tahu juo. Kalau awak padusi ko, ibu-ibu, adiak-adiak wanita, nan matang-matang jo gadih-gadih, awak padusi ko samo jo talua, maha. Talua ko maha. Kalau kami laki-laki ko samo jo tampuruang. Ma nan maha tampuruang pado talua? Tuan niang jo awak dah tantu talua dah. Talua ayam, talua ayam, talua ado, Pak. Asiang lo talua nan dipikia. Apo ni? Apo tampuruang nan maha tu? Talua bara ciek kini ko? 2500 lah. Tampuruang bara sapiang? Dapek motoi. Bacampak ni. Talua. Hati-hati mamacik talua. Talua ko mahal, berharga, bersih. Pi bilo ratak, lai sabanyak tu, lai ado urang nan ndak mambali, ado talua gatak tu, ado tu. Baa nan talua gatak ko jo, nak gadih wak rancak, warno kulik e, warno pingai, baudang kapalang panggang, bak tabu dalam ilalang. Badan e tinggi samampai, rambuik e panjang, bibia asam soleh, pipi e pauah di layang, iduang e asam. Aduh, tulai. Dah suntong gak? Tapi lah pernah dibawo dek si Mas misalnyo. Si Mas ko bukan main-main, Bapak Ibu. Nan marantau kamari nan gagah-gagah ajo nyo. Nan buruak-buruak emang marantau kamari. Yo lah batua itu malah gagah yo. Sunda apo tu? Lai ado lai yo. Yo lah Mas Anjar jadi urang Sumando. Mas tu mah, mas-mas banyak, mas, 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 mas Pit. Kalau siko David je. Kalau dari Cino, Covid je. Ha, kalau si Mas, Mas Pit. Yo, si Mas tibo siko, nyo mamprofil. Kironyo awak kenal dinyo, dipapai si Mas. Tahu urang kampuang. Ditanyo urang, "Sia tu?" "Oh, anak si, oh, anak si dulu dibawa si Mas dulu." Barati gatak, barati usang. Talua gatak, kalau talua barasiah, 2500 ciek. Kalau gatak, bara ndeh bali ciek? 1000 nyo. Abih labiah saparo abih rago ni ndak? Tapi kalau pacah tahampok, kap, tibo di keramik. Pacah tagadayak, ado urang amuah bali lai tu. Kalau lah dulu bajak pado jawi, bagai kecek urang Selat Dulang, kan, oke, lain lah caronyo, zaman lah sakarang. Anak lah gadih jo anak bujang, onde pai lah jo pagi, pulang jo patang, oi, anu dek balaki, pauk. Abah ka sudah liang muah jo urang di timur lai tu. Ha, hati-hati, itu perempuan samo jo talua. Kami laki-laki samo jo tampuluang, Bapak Ibu. Dibalah, ka, balah duo, dimasuakan dalam kuburan, Bapak Ibu, bakal undangan isi. Tingga tampuluang, dilampiakan ka rumah, tatungkuik mamakan tanah, tatilantang maminum aia. Diambiak dek tukang sate jo martabak, masak sate jo martabak. Manjadi abu, dicampakan ka umpun lado. Labek buah lado, itulah urang lelaki. Di hati-hati, kalau awak iyo mamalero diri, lakekan kurungan awak. Mode ko lah ka ma pai. Pailah ka musajik, samo jo pai ka balai. Kenapa? Awak dididik. Awak sudah diajari oleh agama Islam bahwa me yang mengaplikasikan solat di luar solat itulah dia. Dalam solat kito bertutup aurat, selesai solat jugo ditutup aurat. Dalam solat kito ndak pernah bagunjiang. Ado urang bagunjiang sadang sumbayang, ado, Pak? Allahu Akbar. Pak Ego bagalek, Pak. Lah, dorang pai dek kau dan baki gini, oh. Kau pai balik, kau imam mambaco ayat, inyo botak lah kan. Ado nampak awak tu? Ado bagunjiang sadang sumbayang? Cubo buek di lua sumbayang, tidak juo bagunjiang. Ado dalam sumbayang tabukak aurat awak dunsanak? Ado tabukak aurat dalam sumbayang? Ah, di lua solat cubo ndak tabukak aurat awak. Ini mengamplikasikan ibadah. Ini mengamplikasikan solat dalam kehidupan. Ini namonyo mamaliharo diri daripado narako. Kenapa, Bapak? Kalau mau cari dunsanak, mau di siko, bapak-bapak, jo mandeh-mandeh, ndak ado ge awak nan ka lamo ge oleh Rasul. Nan ka lamo ge iduik. Anduang lah bara umua anduang? 87 ah. Ah, andai ko lah bara? 84. Kalau patuik ka lah mati nek e tu. Eh, baa kok bangih baralah awak? Umua Nabi bara? Umua Nabi 63, nyo 84 ka bara? Dek sayang Tuhan, berkemungkinan kito banyak doso, ditambah umua dek doso, ya Allah. Berkemungkinan kito alun banyak ibadah, diagiah dek Allah Taala agamo ko, diagiah dek Allah Taala umur panjang supayo kito tambah ibadah. Itu sabananyo kito syukuri. Kalau model ambo ko, walaupun mudo matah bana, lun tantu lo ka lamo umua. Paliang-paliang ko, Pak, perkiraan ambo jo, Pak. Paliang-paliang 100 taun lai mati lo ambo lai. Dalam umua tu ni, uni lah 40 bara umua ni, 50, 48. 42, 45, mati lah bara tingga lai? Pakek 70, bara tingga? Bara nan tantu, bara tingga lai ni? 30 ah. Pakai 80 ah, bara tingga lai? Pakai 90 ah, bara tingga lai? Bara? Puluah. Pakai 9, bara tingga lai? Oi. Pakai 9, bara tingga lai? Bulan. Pakai 3 minggu, bara tingga lai? Pakai 6 ari lai, bara tingga lai? Samalam. Pakai 23 jam, bara tingga lai? Tantu je dek ni. Ampia-ampia ko tantu dah bia. Bara tingga lai ni? Jam. Pakai 59 minik, bara tingga lai? Saminik. Tiak, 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 tiak. 59 datiak, bara tingga lai? Sadatiak ka pulang tu sanak, sadatiak ka pai, sadatiak ka pulang. Allah ndak tantu. Ibadah tidak ada, doso banyak, jahanam tangga lai. Ingat ka doso sanak, doso sanak. Khususnyo Masjid Tawakal, Al-Muballigh, Lubuk Anum, Kabupaten Padang Pariaman ini. Ingat, ingat doso sanak. Bahwa kamatian, kecek awak, malaikat mauik tu ado bagiah tahu kek wali nagari, eh. Pandai entiang je, wali nantu wali nagari, eh, dah. Dicabuik je nyo. Nyo ka pai komanduang taruih nyo tu. Ah, ko mau nyondoang tu galak-galak kan tu. Oh, walaupun anduang nan mudo, bataka tu juo. Dah, ko minta permisi ka wali nagari. Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastakhirun. Apabilo tibo ajal manusia, sadatiak kito ndak bisa mintak lambek doh dunsanak. Sadatiak ndak bisa kito mintak capek. Kok nyampang ni ya, pendek-pendek kecek je ya. Kok nyampang bisuak. Bisuak apo ari? Lai takana dek awak bisuak ari apo? Kini apo ari? Kini ari malam namonyo. Bisuak kok nyampang sudah subuah atau pagi, dunsanak ambo ko, kok barangkek ka rahmatullah basuo-basuo, kok mati wak bisuak, lah cukuik nan ka dibawo? Lah cukuik nan ka dibawo mati? Ah, kalau iyo alun, Bapak Ibu, ndak patuik kito, Bapak Ibu, berleha-leha di ateh dunia ini, untuak basanang-sanang, untuak bagalak-galak, lupo awak. Kato awak dunia ko kok lai ka panjang umua, disangko barek ka sampai patang, kironyo hujan di tangah hari, disangko umua lai ka panjang, kironyo mati sabalun babini. Ado urang nan ibo nan di paja. Sudah nikah di musajik baru, alun ado pulang, ah, mati. Ibo nan awak nyo. Lah pai nikah dengan urang mudo, lah nikah, aku terima menikah si Desi dengan mahar 10 rupiah dibayar tunai. Ah, pulang lai. Lu ado malam pulang mati, eh. Oh, lantak. Mati sakali. Malaikat indak sampai hati nam. Sabanyak ko ka dicabuik, bako itu nah. Ah, selesai kan, ko? Kini kita kembali ke persoalan kita. Masalah kurungan selesai. Pakailah kurungan Anda. Yang kaduo, kini kaji kita lai siap-siap untuk berangkat pulang. Kenapa tu? Kito alam tujuah, lah dipakai tigo, lah tigo satangah. Partamo alam zar, alam arwah. Dari alam zar kito taruih ka alam sulbi bapak. Alam misal namonyo, Pak. Dari alam misal turun ka alam rahim, dalam paruik induak. Dari alam rahim, pai awak kini ka alam dunia. Sudah di alam dunia ko, kama awak lai? Ndak, alun ka akhirat doh sanak. Iya, alam kubur. Di alam kubur ko, Bapak Ibu yo, kajie, iduik dipakai, mati ditapeki. Mukasuik e mah sacaro lahiriah je kaji lu, ah. Apo pakaian awak iduik, itu nan ka basuo beko di dalam, awak pasak sapadan kongko, basuo ndak amuah tamuek je di kubua ndak. Ado lo urang ndak lah tigo kali. Dipagadang pakubuan anduang. Ndak jo muah tamuek anduang. Takok dek anduang apo karajo itu anduang? Apo karajo takok dek anduang mako takah tu nasi itu? Apo tu sudah masak supadan? Ah. Itu dipakaian sampilek ka iriang, lalu ka rumah ndak buliah, tanah e tapijak ndak buliah, jawi urang lapeh dicakuak e, sapadan nan dianjak e tangah malam. Ah, bisuak nyo tapek itu, Pak. Wakatu ko pemuda ko saksi, Pak. Pemuda ko nan ka manjawek mayat. Tidak ada orang tua dalam kubur manjawek mayat. Yang manjawek itu hanyo orang muda-muda. Batigo kami dalam tu. Ambo duo kali, Pak Ibu, manjawek urang dulu wakatu sabalun jadi tuangku. Ayah ambo, kakak sama ibu di ambo, mati kecelakaan. Ayah ambo, ambo jawek, Bapak Ibu. Kiroe Bapak Ibu yo ado sabagian lah tigo kali dikaluaan baliak. Ndak muek dah ulang liak, buek lah. Siko balahaik ko indak? Pasiak, pasiak tu lai. Basungkuik. Kadang ado nan indak balahaik, nan balahaik. Lah tigo kali dipakadang pusaro ndak jo tamuek. Ari lah sanjo, urang lah pulang, tingga awak aja liak, teh dak bara urang lah doh. Lah, luncua je lah kamari lai. Aceh kawan ko dak tamuek ko, ba, kito lah masuak aja jurutuang di paso. Masuak, anak takanan kapalo urang deh. Teh jurutuang deh ko, ha. Riak badariak pinggang. Alah sungkuik lah leh, sungkuik, kalah timbul leh. Itu Bapak Ibu lah tigo kali bajalan, barangkek awak Bapak Ibu. Tanah tu nan disuok mah ka kida, nan kida ka suok. Sa, ca. Akhirnyo Bapak Ibu dikapian dek tanah, mamakiak. Ah, masalah itu, hidup di dunia maasak sabadan. Lalu urang ka mano, indak buliah. Ari rayo anak urang pulang baoto. Siko ndak ado di musajik ko, rumah namo ko. Ambo ndak ado baduduak-duduak yo. Cuma harapan ambo ka dewan rancak Bapak Ibu, kalau pandai awak batau awak, bahwa tanah tu ndak awak punyo sabananyo. Siapa yang memiliki tanah itu? Awak apo Allah? Tahu ka induak? Baralah ka gadang hati induak jo ayah, bilo oto anak e rayo tibo di laman e. Ko awak urang samo je juo awak sadonyo ko. Bali sanang ati awak, anak awak pulang baoto, kok dirental lagi lah oto tu. Pinyo lah baoto pulang, lai sanang ati awak. Ah, tatak di laman awak, lai sanang ati. Kiro e paja muko rumah ko bilih kiro e. Baa masalah iko? Laman e. Cayie laman e. Ah, ditabang e anu, kayu. Atau dibalintang e kayu sinan. Lah, tapaso tu urang tadi talagak jalan-jalan. Ah, sanang ati mancaliak. Sanang ati mancaliak. Ah, ingek-ingek. Ingek-ingek nanti. Anda akan dikapiak dek tanah yang anda pilih hari itu. Tahukah Bapak Ibu dan Abah Hormati, iduik kito pakai, takah tu pakai waktu itu, mana itu sikap waktu itu, mana itu waktu itu. Ingat, masuk kubur anda akan temui pakaian hidup anda itu. Iduik yang dipakai itu, pakaian itu akan tepati nanti secara lahiriah. Kalau sacaro hakikat, namo itu kajian Bapak Ibu. Ini kito balahia jo batin dulu. Model itulah nasib Bapak Ibu yo. Ah, masalah itu. Masalah hai Bapak Ibu yo, ndak pandai badunsanak. Badunsanak ko ndak sapasukuan doh kontan doh, ndak saayah sainduak doh, ndak sabaibu doh. Nan kontan tu badakekan rumah. Tapi cayo awak contoh, awak sakik paruik, kapalo sakik, badan paneh, anak awak di Jakarta, di Bali, di Malaysia, sakik awak tangah malam. Nan di Bali tu tibo apo malah ka rumah awak? Tetanggo tibo apo anak awak? Ha, labiah kontan awak jo tetanggo lai. Ambo induak ambo di Tiku tu, ambo keset pasaran tu, ado si Mazon rumah muko tu. Wang cacaliaknyo, Zon. Kok babaa yo? Nyo manelpon awak apo-apo, eh. Induak sakik, alah, telpon awak malam-malam. Apak maningga, bara patang ko laki induak maningga, inyo manelpon, sabab inyo nan paliang dakek. Sampai ambo kecekan awak ang anak induak nan sabana mah. Aden jauah, ha. Waang nan kontan, padonyo urang sia-sia, eh, nyo. Suku jo Caniago, ambo suku ambo Koto. Tapi rancak jo Koto baru Caniago lai. Uni a suku ni. Ah, patuiklah. Jadi aku kan, weh. Sabananyo suku tu li ta'arafu, Bapak Ibu, bukan untuak maancak-ancak, cuma untuak mangenal. Ndak dulu salah cari Koto, Sumbang, Mandailing, Kunyalai, nan payah nan indak basuku. Apo jan suku dak doro, tu indak payah. Tu suku aja. Si Mas ni ado suku, suku Mas Sunda. Yo, urang Jawa jadi kecek ndak suku bae, Bu. Dulu e basuku pado awak lai mah. Kadang-kadang tu laki Jawa ndak basuku, ba ndak basuku, eh. Ndak babako, banyak bako, kalau urang Jawa Minang tu banyak bako, sapulau. Sa-Jawa ni bako, kalau urang Tanjuang ado bako Aceh, dalam pilihan ni ciek. Kasiang je dia kalau mana dia urang Jawa tu, baik ya, labiah tinggi suku urang Jawa, padahal sampai kini urang Minang jadi wakil presiden paling tingginyo. Kalau urang Jawa, jadi presiden. Walaupun kuruih nai kini kan. Iya, kurus, kurus. Iyo, Mak, caliak dah, Mak, kuruih, kuruih. Tali makan gaek ko. Alah, takkan tuak awak, dah. 20 minik lai. Oke, ingek baik tuan. Hati-hati, cubolah. Ambo kecek ka ibu rasio, eh. Manga oto urang lalu. Kalau wak adiahan ka jalan atau ndak wak buek jalan doh, wak izinan urang lalu. Ayam je lalu sampai umah wak tu cari makan, dapek juo pahalo den. Apolagi ka musajik jalan wak. Apolagi jalan ka pasa. Ka pasa paliang banyak bana pado ka musajik urang lalu. Ha, nyo ndak, tanah sakian sameter. 700. Sampai ma tahan pitih sajuta, cubolah. Tapi kalau anda ikhlaskan urang lalu ka lakang rumah, kok disingajo, eh, mambuek tereh, eh, kadang-kadang. Alah, alah, tasakang urang lalu. Ah, pulang oto urang ka sanang, muko sanang. Tidak, aja. Itulah aja. Cubolah ndak dibuek teres 4 meter tu, sameter jo buek teres, bisa urang lalu ka lakang. Iyo kan tanah barago, ndak masalah arago doh, masalah nilainyo di sisi la ilaha illallah. Manga urang lalu ni, samuik je lalu je makan, ayam itiak jawi urang lalu, bapahalo jo lai, kok mati andai bisuak andai, ha. Baru sanak, iyo lai ka mati wak saudara. Ka babawa mati tanah awak. Umah awak ka babawa mati. Anak awak pangkek ka babawa mati. Anak ka dibawa mati nyo. Ha, amal tu nak ka dibuek asal lah, eh. Izinan urang. Ndak babuek ka jalan doh. Izinan anak urang tu lalu. Abuliah beko, ndak ka cirik lah paruik tu doh. Tilakuang buruak agak ciek, gayo sadagiahnyo. Kon iyo lai tilakuang awak, kon nyo manggaleh tilakuang ni anu, di Jakarta, dilaluan e sambilan. Ndak ciek doh tu anak awak, tu cucu awak, tu minantu awak, tapi ndak, bapaga rumah. Dipaga aja lah, lah masam ko pulang dak ko. Ah, anak pendek kata ko, kezeb, keteman, kianaik, baladu, riya, samaah, hasaik, takabua, lobo. Ah, nanti kita bagi sambilan di Musajik Raya Pungguang Kasiak. Tapi urang yang duo kali Isra Mi'raj ko. Kalau Isra Mi'raj ko tak ngaji biasonyo ko, ah. Kalau Isra Mi'raj duo kali sajo ko isuak mah. Kalau tibo lai kita batambah tu. Tahu apa sih mau cek tak, eh? Lakang ko, ah? Ado 20 kilo dari siko ndak? Jalannyo kini sana kan? Bilo tau dua hari akeh salah. Pas hari Isra Mi'raj pertama. Sahari bulan nasional tu hari Sabtu. Nasional. Kalau bilang lah raya hari akeh. Kalau bilang Khamsiah hari Senin sajo bulan, eh. Ambo mulai Isra Mi'raj hari Sabtu di Sungai Abang. Sungai Abang tu buat mau lah. Sungai Abang hari Sabtu, hari Minggu sampai dua, baru sampai Ramadan Bapak Ibu. Itu jadwal. Lah, kini kita cari. Ini mamalihara diri konteksnyo, Bapak Ibu. Jan sampai wak dapek dosa, wak dapek kesalahan, wak dapek sagalo masalah akan kita cari nanti. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Sagadang bijo bayam, haluih sagadang bijo bayam, akan awak caliak nanti baleh di akhirat. Baiak elok walaupun nan buruak, apolagi basalingkuah. Ko panyakik nan mudo-mudo kini ko ndeh. Sagadang tu laki. Apo nan gadang tadi? Uni lah manangan gadang tu dah, nah. Badannyo gadang, tangannyo gadang, matonyo. Apo lai? Anu itu jan sasabuik. Ini jauahnyo sial ni. يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الزنا إنه فاحشة وساء سبيلا. Wahai orang yang beriman, jangan kamu mendekati. Itu kehebatan bahasa Quran, Pak. Ndak bazina dilarang doh, mendekati saja sudah dilarang oleh Allah. Sabab mendekati akan langsung mengikut itu. Lah suah lo tongko. Baru pai laki barunyo. Halo, assalamualaikum. Kalau jo paja tu lunak gigi, assalamualaikum. Pi kalau laki nelpon, ah, di ma, Dang? Sagoro lambek ado pulang, bali susu, susu. Susu apo? Susu Lactogen 2. Ah, tu anak, lambek nan lah sabaleh. Dia tu dah susu, susu ado tentu den. Ah, bali ko tu lah, assalamualaikum, assalamualaikum. Tu baso e jo ampulai e. Tapi kalau jo mantan itu nye, halo, assalamualaikum. Salam. Di ma, Bang? Lah tibo simpang anu, ah, Baluang. Nah, di Bang singgah. Ndak, di anu je lah, basobok bisuak di ma? Di simpang narako je. Ah, tu beko tu lah sudah. Ah, alah, Bang, ah. Muah. Adi gaduan ka sudah dia ka muncul. Ah, pulang tadanga Honda laki, don, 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 don. Bang, sabanta, Bang. Eh, nah, lewat pulang. Muah, cik, muah, muah, muah. Kan galak itu. Cubolah batanyo, Bapak-bapak, kalau awak bavideo call, awak padusi manelpon laki urang atau laki lain, kiro-kiro suami awak ko lai sanang ati, ati? Ah, jadi bubuak sudah, lela. Lelaki yang mana yang senang hatinya di belakangnya istrinya berteleponan dan bervideo call dengan lelaki lain? Pi kok kami laki-laki mah video call tu biaso jo tu. Lalaki, lalaki. Dia cari apa dia hukum mana? Kalau kami laki-laki bavideo call, Bapak Ibu, yo, ndak sagadang padusi na doso. Sabab kami laki-laki ko, Bapak Ibu, yo, kalau bavideo call kadang untuak mamamai, Bapak kakak. Kalau awak kan juk bana, juk bana bah. Dah dorong ko, banyak laki-laki, banyak padusi, asal namanya berselingkuh, asal namanya bervideo call dengan tidak rela, kalau tidak diredai oleh suami dan istrinya, tetap berdosa. Ini juga akan dilihat nanti di akhir. Lai picayo awak? Usah lai picayo awak sabalah. Kok ndak picayo, caliak nanti. Tu baa caro yang ku awak di telepon juo dek mantan. Andai lah tuo apo dek. Ah, bisa dek diblokir bisa. Bisa diblokir. Ndak kan bisa aja telepon-telepon awak dek doh. Ha. Di tangah tu je, diblokir nomor e. Awak dah suah tu. Ah, iko nanti akan dilihat, apo nanti koko akan dapek dek awak, nanti mamakan dagiang busuak. Nan halal lai, nan haram dimakan e. Nan barasiah rancak haram lai, nan busuak dimakan e. Kaji nanti waktu Isra Mi'raj di masajik, oh, Pungguang Kasih apo masajik itu? Isi raya, Pak. Kalau saya tawakal, akan kita cari kaji nanti tentang urang mamakan dagiang busuak, yaitu di Pamandang 17 di Masajik Raya Pungguang Kasih hari Akain depan, insya Allah. Lah, ini sudah jadi, Mas. Persiapan. Persiapan, coba. Ba, beko, ciek pitih wak kini apo sudah ngaji? Kini ja. Sudah ngaji apo kini? Jan lagi ko nak. Karano pangurus tu bijaksana lo, pado urang lagi ko kocak kini. Tapi nyo lah janji ko, dia ambo caliakan ko. Mas, ko jan lagi, Mas. Ah, siap-siap je pitih 2000. Nah, ambo ndak baru, kalau lah biaso kan, ciek pitih sudah ngaji ndak baru. Tapi kalau ancak yo lah sudah, lah sudah mangaji awak, baru cari dana, awak banyak sikit. Lah, kini ko, lah salasai kaji seminar ko, baiak tantang tamak, baiak tantang doso selingkuh, tingga, tingga ciek je. Apa itu? Abihan doso sabalun mati. Mati tu murah jo. Nan payah mangangkok, nan payah mampagajai mati. Nyo kalau ndak biaso awak mati, kok yo payah awak deh. Cubolah caliak dek uni. Kalau Mas Anjar lah pai ka rumah ambo tigo kali. Ambo raso kalau ambo suruah ka rumah ambo ndak payah nan itu doh, ndak? Kalau uni lah pernah pai ka rumah ambo? Ah, kalau ambo suruah pasti uni batanyo lo, kama lalu, jo sia pai, sagalo macam. Yo, walaupun pakai Google, nah kan bacari jo tu nian. Tapi kalau urang nan lah mati lai pandai, insya Allah mati sanang. Kecek guru kito siko, ko dek Rajo Saleh, ko kaji dia. Mutu anfusakum qabla an tamutu. Matikan diri sabalun mati. Kalau ndak pandai mati, Bu, payah. Matan nasu bima ya'isyu bihi. Mati manusia tu dengan apo nan biaso dibuek dalam iduik. Kalau bakoa je karajo itu iduik dalam babauban, ah, mancaliak karteh, ya. Ka mati iyu je baco je. Iyu je. Iyu je. Jadi tu. Nah, jadi Bapak Ibu, kalau awak ka bapulang ka rahmatullah, tolong baraja mati. Kalau ndak baraja mati ko, dijamin susah mati. Apolai ndak biaso mati. Kalau dalam agama Islam, kito mangaji malai mati, kito boleh tengok, mati itu limo kali sahari samalam. Kalau ka sumbayang awak dimatian diri lupa. Cubo caliak-liak Bapak Ibu. Awak lai ado batubuah? Ambo kok ndak manjawab, ambo sudah aja lai ko. Lai ado awak batubuah? Lai ado awak banyawa? Lai ado awak bakuraraik? Lai ado basamiak, babasir, bakalam, lai ado? Ah, tu alun mati tu lai. Bilo wak pulangan hayaik, wak pulangan kudaraik, ilmu, samiak, basir ka Allah, itu namonyo mati hakiki. Hidup a'yan karajia, karano hidup a'yan sabitah. Hidup a'yan sabitah, karano hidup atau hayat la ilaha. Perhatikan dek, Bapak. Iduik tubuah dek iduik nyawa. Iduik nyawa dek ayat Allah. Ambo ulang sakali lai. Iduik tubuah dek iduik nyawa. Iduiknyo ayat nyawa, karano hayat Allah. Tubuah nan iduik, nyawa nan iduik, apo Allah nan iduik? Mantap. Sakali lai dek paham nama nan talalok tu. Iduik tubuah dek iduik nyawa. Iduik nyawa dek hayat Allah. Tubuah nan iduik, nyawa nan iduik, apo Allah nan iduik? Ah, kalau model tu kaji lah mati hakiki tu, Pak. Ah, limo kali naiak sahari samalam tu mah, tiok ka sumbayang. Kalau ndak, tapanggaan sumbayang ka urang. Awak nan sumbayang beko, awak nan poso, ndak tantu sia nan disambah, sia nan manyambah, dima tagak manyambah, apo isi, baa bana urang manyambah jo urang nan, kalau ndak tantu iko, iyo Bapak Ibu, kadang-kadang lah itam kapalo iko dek sujuik, lah cabiak kain talakuang dek sumbayang, tapi hatie busuak. Iyolah, kecek. Kadang-kadang heran kau ado ni. Lah payah wirid, lah pai ziarah, alah babiaik, alah bakurah jo ruku, alah basuluak ka Pasaman kini mah, alah mangaji sagalo ka Makkah bagai, tapi batambah basetan itu. Pulang di Makkah ndak bahaji, wak kek kalam muko. Dari ma ni roh tadi ko? Bahaji dah kan, eh? 40 juta modal dek kau mah. Dari ma haji tadi kau? Dari pasa. Kok pulang umrah tu bauni umrah wak ke lai. Di ma ni umrah tadi kau ni umrah? Nah, salah, sama ambo, tak betul. Nah, jadi kini barasiahkan diri. Kalau ndak pandai, mati susah. Maka terakhir, "Man kana akhiru kalam bi kalimati la ilaha illallah, dakhalal jannah." Nah, iko kaji tadi ya, pambukak pintu sarugo. Barang siapo nan akhir katonyo la ilaha illallah, mako masuak lansuang ka sarugo. Ka mati tu, la ilaha illallah. Tapi payah, baa caro iko? Caro e diriadah. Rukun tarikaik tu limo, riadah, mujahadah, murakabah, tawajuah, dan zikrullah. Riadah ko, Pak, dilatiah 70.000 la ilaha illallah. Sia nan lah tamaik mambaco 70.000 kalimah la ilaha, cubo tunjuak tangan. Lun ado surang alah sabanyak ko lai ko. Bararti lun mintak kurah ka Buya lai. Biek ge mungkin alun ado lai ko. Sabagian alah. Berbaiat artinyo masuk Islam. Awak lah baagamo Islam sado alah. Kan agamo Islam awak sado alah. Oi, saudara-saudara, iyo agamo Islam awak sado alah. Kok iyo bilo awak masuk Islam? Nah, masuk Islam wakatu berbaiat tu lah. Keluar aku daripado jahiliah dan masuk aku pado agamo Islam. Yah, jo Buya deh. Batanyoan kaji tu, baru tantu sia Tuhan awak. Kalau ndak Islam engkau, kalau ndak Islam, Islam keturunan. Baru Islam keturunan. Ayah jo induak awak Islam, mamak awak Islam, kakak awak Islam, induak awak Islam, amak awak Islam. Mako beragamo lah kito agamo Islam. Tapi awak alun pernah masuk Islam. Maka latiahlah diri dengan kalimah la ilaha. Ulang baliak, la ilaha. Banyak urang nan pandai manyabuik la ilaha illallah, Bapak. Tapi ka mati baa kok lupo nyabuik la ilaha illallah. Samo jo beo, Bapak Ibu. Beo, Bapak Ibu, kalau diaja nyabuik la ilaha illallah, pandai bana. Gareh dong kambia, la ilaha illallah. Tibo awak, assalamualaikum, la ilaha illallah. Iyo, namonyo beo, kapandaian ciek tu nyo. Diaja dek sutai, pandai manyabuik la ilaha illallah. Malang dapek tulak, mujua dapek raya, ditangkok dek kuciang. Keok, keok, mati. Manangih sutai dek. Baa nangih ang tai? Be, buruang den mati. Mati dek a buruang ang? Ditangkok kuciang. Tu buruang mati manga manangih lah tai. Ciek buruang mati 1000 ganti e tai. Ndak masalah mati buruang nan bapikian doh tai. Aneh, buruang tu lah pandai manyabuik la ilaha illallah. Ka mati baa kok keok dibaco. Atu ndak ka la ilaha illallah dibaco ndak itu mah. Nyo lah pandai la ilaha illallah mah. Ah, sabab itu, Pak. Sabab e mangko ndak la ilaha illallah dibaco ka mati, karano beo tadi manyabuik la ilaha illallah, nyo pandai no. Sia nan la, sia nan ilaha, sia nan ilah, sia nan Allah. Ndak jaleh deh. Nyo jaleh ne, la kalimah syariat tubuah baru kito afal di Allah Taala. Ilah kalimah tarikaik, ilah kalimah hakikaik, Allah kalimah makrifat. Duduak kaji tu jo guru ne, ako ka mati ge awak, jaleh jalan nan ditampuah tu sabananyo. Itulah pembahasan kito. Nan partamo sakali, kuruanglah diri anda. Kurungan diri anda dengan adat, dengan pakaian, dengan agama. Yang kaduo, abihan doso, bertobatlah kepada Allah. Dan yang terakhir, tolong pelajari bana dengan guru kito, siapo bana la ilaha, la ilaha, la ilaha. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Wala ilaha illallah. urang Sikumbang. Kok talantuang ka dayah, kok tasuntuang ka turun dalam baco kaji, ambo lah sanak kamanakan urang di siko, minta maaf lahir dan batin. Sabalum minta maaf, ambo mamaafkan kito sadonyo.